هذا البرنامج برعاية شيل في باور. بعد ما في باريس وتجيب رونغلور في اوروبا اليوم اول اسم تاعنا في تونس رجعنا لبلادنا باش نجربوا ان 4x4. مرحبا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو. معكم صدري اسكندر واخترت الالفا روميو ستيلفيو اول اس يو في عند الماركه الطليانيه ناوي ينافس قراب متخمين كيما البي ام دبليو اكس 3 لودي كيو 5 ولا المرسيدس جي ال سي. باش نشوفوا واش يعطي افيك ان ايسي كومبلي. ما قبل هذا كي العاده سمع في حلقة اليوم من أوتو برو باش تكتشفوا لو نوفو كايين في سنتر بورش تونس وباش تعرفوا أكثر تفاصيل على غالية عريسة تروفي شيل فيول سيل. في النيوز أوتو برو باش تشوفوا المكلارين 720 اس ان لارغو سينيي نوفيتيك والمرسيدس كلاس A برابوس. في l'occasion أوتو برو اخترنا لكم ان SUV بيجو 3008 ألور. نبداو لاكتواليتي في تونس مع الماركة الألمانية بورش اللي قدمت لا 3e جينيراسيون تاع لو نوفو كايين في سنتر بورش في حلق الواد. La nouvelle version revisitée من ناحية الديزاين لي زونتري دير ولاو أعرض لي زاغيت على الكابو بلو رابروشي ولي جونت أكبر من اللي في الفيرسيون القديمة. أما أكثر التغييرات نلقاوهم من تالي avec les feux LED horizontaux اللي موجودين في 718 كايين والباناميرا. لو نوفو كايين ولا أطول ب 63 سنتي والكوفر أكبر 100 لتر من الفيرسيون القديمة. Cayenne a été un grand événement dans la marque Porsche avec son lancement en 2002. Depuis, nous en sommes à la 3e génération, mais qui, entre-temps, nous avons commercialisé plus de 770 000 unités de ce modèle à travers le monde. Donc c'est une véritable success story. Et on est persuadé qu'avec la 3e génération, cette success story va continuer. برشا تغييرات من داخل وفي البلانش دو بور نلقاو البورش ادفانسد كوكبيت ان سيستم دو كوموند اي دافيشاج ان اكران تاكتيل دو 12.3 بوس فول اتش دي. نلقاو زيد البورش كونكت بلس متوفر دو سيري ويمكن من لاكسي على انترنت ودي سيرفيس ان لين. La version Cayenne que nous commercialisons aujourd'hui offre de nouvelles performances, de nouvelles caractéristiques qui sont tout à fait en ligne avec les innovations de la marque Porsche. On se veut innovateur, on se veut également leader sur notre marché en étant les premiers à lancer des véhicules hybrides. Et on va accompagner l'arrivée de ces nouvelles versions hybrides avec le système Porsche Charging System qui va consister à offrir à nos clients des installations avec des chargeurs à la fois dans nos structures propres, SAV, commerciales et même sur les parkings de nos installations. Côté motorisation, كالعادة نلقاو de puissants moteurs turbo-compressés متوفرين en 3 versions ou boîte de vitesse Tiptronic S à 8 rapports. On va vous présenter le nouveau Cayenne. Dernier trimestre 2018. Donc il est disponible en version V6 turbo. Et il sera disponible en version hybride, Inch'Allah, le premier trimestre 2019. On l'a commandé et on est l'un des premiers à avoir... on sera l'un des premiers importateurs à commercialiser des voitures hybrides, Inch'Allah. Donc les versions S et turbo sont disponibles aussi, mais sur commande. Caraba, en fait, elle va être plus ou moins au même prix qu'un Cayenne normal. Cayenne hybride ou Cayenne normal, ils vont être plus ou moins au même prix. Le Cayenne hybride, mais bon, c'est relatif. Mais elle sera plus puissante. Donc en version combinée, Najmnati comme des comparatifs. La puissance horsepower pour le Cayenne, il est de 340. Pour le Cayenne hybride, il est de 462.
la puissance fiscale, elle sera équivalente. C'est du 23 chevaux. Par contre, l'accélération de 0 à 100, elle est de 5,9 secondes pour le Cayenne et 5 secondes pour le Cayenne hybride. Donc, elle est beaucoup plus rapide. Et la consommation, 9 litres au 100 pour le Cayenne et 3 litres 2 pour la version hybride au 100. Donc, je conseille vraiment les clients Porsche et les clients Cayenne à vraiment acheter le Cayenne hybride, Inch'Allah, en 2019. Le nouveau Porsche Cayenne, un SUV élégant, sportif et chic, disponible في البورش Centre Tunis, بسوم يبدأ من 525 مليون. رالي عليسا تروفي شيل فيول سيف، لو رالي فيمينا انترناسيونال دو ريغولاريتي، يتنظم في دورته الخامسة من 28 ديسمبر ل 3 جانفي. المسابقة هذه تجمع une trentaine d'équipages من تونس، المغرب، الجزائر، فرنسا، كندا وبلجيكا باش يكتشفوا فيها عدة مناطق في تونس على امتداد 1100 كيلومتر مع احترام إشارات المرور بكل دقة وبسرعة ما تفوتش 54 كيلومتر في الساعة. جديد حاجتين هم السنة. جديد أنه معناها عملنا مراحل السباق يكونوا سو فورم دو بوكل، معناها باش نزيدوا نعرفوا بهم مناطق داخلية أخرى في تونس كما الوطن القبلي، شمال تونس والساحل. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية يشهد مشاركة أول امرأة تونسية على الموتو، أنه برشا باش يستغربوا يقول لا موتو ما يجري برشا وحدة، لا فما انتظام، فما مواظبة، فما احترام قانون الطرقات. Le principal partenaire متاع الرالي la société Vivo Énergie Tunisie اللي عودتنا بمشاركتها في البرامج التحسيسية حول السلامة المرورية باش توفر للمشاركين لو كاربورون ايكونوميك شيل فيول سيف. حاجة أخرى جديدة في الدورة الخامسة هي المشاركة الأول مرة متاع لا موتوسيكليست يسرى العرفاوي. J'ai commencé à faire de la moto, c'est normal, ça va de soi. Tu cherches à faire des compétitions, à rouler le plus longtemps possible, faire des choses organisées. Donc voilà, cette année, il n'y a que ce rallye-là, donc obligé, je devais participer. J'ai contacté les organisateurs, c'était un rallye automobile à la base. Après, ils ont adapté la chose, et c'est une très très belle chose pour les femmes. Comme ça, on commence aussi à apparaître les rallyes automobiles. Nous sommes ravis d'être de la partie pour la 5e année consécutive, et ça, c'est vraiment une excellente opportunité pour nous. Allez, il y a deux valeurs essentielles qui sont véhiculées par ce rallye. La première valeur, c'est la valeur de la sécurité routière. Il s'agit d'un rallye de régularité. Le rallye de régularité, ça veut dire que nous devons faire une vitesse moyenne, ou ça veut dire qu'on doit conduire en toute sécurité. Deuxième valeur, هي l'économie d'énergie. وتعرفوا اللي Vivo Énergie donc depuis 9 ans elle a lancé les premiers carburants additivés et elle a essayé معناتها باش تكون ديما سباقة في مجال المحروقات qu'ils soient des carburants économiques ou des carburants de performance. Donc Shell Fuel Save اللي هو le carburant économique par excellence de Shell et va être utilisé dans ce rallye pour permettre une bonne économie d'énergie. وكي نقول économie d'énergie واقتصاد في الطاقة تقول سلامة مرورية. رالي عليسا تروفي شيل فيول سيف حدث رياضي وسياحي للبارتيسيبانت باش يقدموا من خلال المسابقة هذه صورة إيجابية على تونس باش يعرفوا ببلادنا ويبعثوا رسالة محبة من تونس لبقية العالم. بعد ما شفنا الاكتواليتي في تونس نتعداو للي نيوز في العالم مع الماكلارين 720 SN لارغو، اون فيرسيون نوفيتيك تصنعوا منها 15 اكزومبلير أكاهو. الكاروسري انسبيري من الماكلارين سينا أعرض ب6 سنتيم القدام و 13 سنتيم التالي. ليزيل أكبر على خاطر لي روج دود 21 بوس. ليلغون أغيير زادا ولا أكبر والبو ديشابمون تعوض بواحد آخر فيرسيون نوفيتيك. كوتي موتوريزاسيون نلقاو موتور V8 4 لتر قوته 806 زويل والاكسلراسيون من 0 ل 100 كيلومتر في 2 ثواني فاصل 7. نيسان قدمت لا نوفيل ليف نيسمو RC، une voiture de course 100% électrique فيها 2 moteurs électriques موجودين في les 2 extrémités متاع الشاسي. كل موتور قوته ما يعادل 170 زيلة. البوا أقل من 1220 كيلو على خاطر ستركتور مونوكوك مصنوعة من الفيبر دو كربون، الشيء اللي يخلي الرابور بوا بويسانس إيديال وهكا توصل ل 100 كيلومتر في الساعة في 3 ثواني فاصل 4.
يعني 50% أكثر من اللي في نيسمو RC اللي قبلها. وتوا باش نشوفوا الميغان GT Line, une nouvelle série limitée متاع الميغان, une version sportive et haut de gamme. من برا نلقاو لي كود ستيليستيك متاع الرونو سبور, des écopes latérales dark metal على البوكليer avant, des jantes alliage de 12 pouces, grand tour black shadow. من داخل نلقاو des sièges sport, le volant en cuir napa ou le pédalier en aluminium. Côté moteur نلقاو les nouveaux blocs TCE 140 و 160 زيلة و البلو DCI 150 زيلة. سوم الرونو ميغان GT Line يبدأ من 100 مليون توانسة. La nouvelle Skoda Scala باش تعوض Skoda Rapid Spaceback في جوان 2019. نلاحظوا تحسن كبير في الديزاين والانتيريور. Les phares ou les feux ولاو plus expressifs avec la technologie d'éclairage à LED. واللوغو تعوض par un lettrage Skoda. La présentation ou la qualité des matériaux تحسنت. نلقاو un écran de 10 pouces ou instrumentation 100% digitale. في الكونسول سنترال عنا écran tactile réactif استعماله سهل برشا. Le préparateur allemand Brabus قدم sa version musclée de la Mercedes classe A. الموتور 4 cylindres 2 litres turbo ولا أقوى ب 46 زيلة وربح 0.3 ثواني في الأكسلراسيون من 0 ل 100 km في الساعة. Côté esthétique, نلقاو une jupe avant spécifique, un diffuseur factice noir avec 2 doubles sorties d'échappement en inox et en carbone, les jantes proposées avec des diamètres de 17 à 20 pouces. في l'habitacle, les seuils de porte forment la signature Brabus, les surtapis en velours ou le pédalier en aluminium. نمشيو لإيطاليا وتحديداً المارانيلو باش نحكيو على أهم إيفينمون نظمو لو كونستركتور فيراري سنة اللي احتفل بال50 عام تاع الماركة دينو. الإيفينمون هذا جاء مخر بعام خاطر أول موديل دينو ظهر عام 1967 وكانت فيراري احتفلت بال70 سنة متاعها في 2017. هذاك علاش قررت باش تخصص إيفينمون تري سبيسيال للمناسبة. الحدث هذا لم أكثر من 150 موديل دينو جاو من العالم الكل كيما لا 206 جي تي ولا 246 جي تي اس، وكان حاضر أكثر من 300 كليون تاع الماركة. نظمت لهم فيراري فيزيت في المصنع متاعها ومشاو لمدينة فيورانو وين موجود لو سيركوي دي سي باش يعملوا دي تور دو بيست. نذكروا اللي الماركة دينو تتبع فيراري، سماها إنزو مؤسس الماركة على اسم ولده دينو اللي كان عنده دور كبير في تاريخ الشركة وصمم ان موتور V6 دو 1 لتر 5 استعملته من بعد سكوديريا فيراري في الفورمولا وربحت لو شامبيونات دو موند عام 1961. دينو فيراري مرض وتوفى عام 1956 في عمر 24 سنة، وباش يحيي الذكرى متاعو قرر إنزو باش يعطي اسم دينو للي موتور V6 متاعو، وهكا ظهرت الماركة دينو اللي تصنع كرهب سبورتيف خصيصا بالموتورات هذه. اخترنا لكم اليوم لا 246 جي تي، واحد من أزين الموديلات دينو، خرج عام 1969 وصنعوا منه 1200 اكزامبلير أكا. استعمل الباز متاع 206 جي تي وعملوا تغييرات مهمة عليه كيما السسبنسيون والكاروسري اللي زادت 6 سنتي في الطول، لابيتاكل ولا أوسع وعطات أكثر ستابيليتي للكرهب. لا 246 جي تي عندها موتور V6 جديد دو 2 لتر 4 يخرج 200 زيلة وفيه 4 أربراكان مونتيت و 3 كاربوراتور فيبر دوبل كور يعطيو سونوريتي خارقة للعادة. نسمعوا مع بعضنا.